IRB Rifleman gi recruitment the interview yawhaloi haibagi matangda RTI thakre. Central Government na Manipur da hojik lawgadoriba Indian Reserve Battalion IRB Rifleman gi recruitment asida interview gi saruk yahondanaba instruction pirakpa yabra haibagi matangda ngarang miyoi amana online ki kuthangda RTI thakre. Online ki kuthangda RTI thakiba miyoi asigi maming Buyamayum Liaquat Ali kawi. RTI asigi inter registration number na CADMT/R/E/20/00659 ne Public Authority na Central Administrative Tribunal CAT ni. USA da hayengdagi vaccine campaign haugadawre. USA da hayengdagi COVID-19 vaccination campaign hauragani haina agency gi pauna haire. Vaccine asi distribution center Chamaga Yankhaida Hana Panghangani Haire Laiva ke law and order ngak leba paramilitary forcing Sahi Amada Numit Samani Suti Pinaba Taurang Taukre India government ke Ministry of Home Affairs MHA na Laivak asigi tongan bamapam singda law and order ngak pagi mathau tauriba Central Paramilitary Force ke personnel sing Sahi Amada Numit Samani Pauba Suti Piduna Mayumda Imung manunggi miyoi singa pothaduna laiminahanaba yanaba thorang tawkhre haina agency gi pauna phongdokle masigi matangda Union Home Minister Amit Shah na Central Armed Police Forces ki manung chaliba CRPF BSF Indo-Tibetan Border Police IDPP Central Industrial Security Force CISF Sastri Simabal SSB amadi Assam Rifles Unit singi makok thongba official singda Haukibat sahi ahum asigi manungda suti phangdana law and order ngakpagi duty tauba officer sing amasung jawan singi marik chumba data pikhalaknaba khanghankhre haire handakta Home Minister Amit Shah ge thakta law and order ngakpagi daita paideba Central Force sing asigi mihut singa hauzik oiragliba law and order ge situation review taubagi miphamda Amit Shah masamakna mihut sing aduda thajaba pikibagi matung inna Forcing asigi data kaukivani haina agency gi pau aduda palle review tawbagi mifam aduda Central Paramilitary Forcing gi marakta law and order ngakbagi mathau tawba security forcing da yamlabada numit humbudra ka mangane numit hompuni dagina humbudra ka marini phauba numit nifu mangani dagi yankhai ga mapani phauba leave suti piba thengnabata natana kanagumba jawan natraga officer kharana suti piu yadabadagi Suicide tawduna siba suicide tawduna sinabagi honaramba natraga force muscle kapada misi mina yaunabagi case kaya Home Minister na thengnaki haire haukiba lising ani tara nipan amade sahi asigi October thada review tawbada thengnaki bani laibak asida terrorism muthatpa yauna security forcing na pangthokliba thabak singda Home Minister na review tawbagi mifamda thagatpa su phongdokhi haire